Taoh wo uchih ha kautma ktong ktong kasa phi ye tong ou, salboi yo se bodei ma kautma kasa ye tong ou. Abo khe TTAADC ni buskang general election no tui ye 21 nong Maharani Chelagang ni kautma tui ye bari khe ye taoh wo viral ong ye tongmo ni sapaptang kautma rao nuh ye tong ou social media deing yo pho, jeba social media platform wo bodei khe kautma soikhui yagmo sakhui yagmo rao nuh ye tong ou. Abo dei no tini yo Tipra Motha ni supporters rao pho habagra ni thing yo kau kchaih ye tong ou, bo Maharani Chelagang wo Bru ni voter se gbang ongkuhmo ni baoh ye skang wo laisa phaimo jeba ongphi pho, taoh boro wo le Bru ni candidate no ri ni ongthou are hing ye kabolai ye tongmo ni sapa kautma kasa ye phai ha. Akhe abo thaoh ya ye tre tre party ni ong pho, jeba party ni ong pho Bru candidate, kaham candidate no je sai ye rinai, je yaphaih ye rinai, abo no se support khe naima baidho ong nai ro ni Maharani Chelagang ni Bru msung, are khe ba Reang msung ni brouh rao le hingmo ni kautma rao sakhouh yagmo ka ye tong ha. Are mi phai di, nai ye nailaigra na, tini yo pho bodei khe no kautma kasa phimo ni brao ni khubai thang ni kautma rao no nai ye nailaigra na. Tma ong no, bre ong no, samai ya, joto party ni tuiphang rao bari khe ye bo kautma rao no nuhsao ye, khnasao ye, leing yag tongmo ni kautma khupo maisao ou. Are mi naina buskang wo brekhe ong no, sbo le bo dei khe ye sakhouh tong yagmo kautma no brom toing ye kau laruh no abo se taoh le nehnaima mthai. Maharani Chelagang ADC ni taoh wo buskang ni bachon wo hing khe ro chini Maharani Chelagang taoh skang ni je jonosongkha wo chini 22,000 voter ka ou, bo 22,000 voter ni sing yo chini Reang khe 12,000 voter tong ou Maharani Chelagang wo. Hing khe tre Chakma, Mosoma, Das, Molsom, Kaiping, Jamatia, Debbarma, brang tre 10,000 voter. Hing khe chini ro khe Maharani Chelagang chini Reang no songkha gbang voter wo. Abo ma ye chung jotro ang chini Maharaja no pho ang onurodh khe ou, chini Reang no candidate khe ma. Hing khe chini Reang le ro ke, obo voter bang pho Jamatia se phaiphi nai, Debbarma se phaiphi nai, nini uaingsa se phaiphi nai, khe chini Reang le uaingsa se ro candidate mang ya pho. Abo ma ye ang Maharaja no onurodh khe ou, je kunu Motha pho ongthou, CPM pho ongthou, Congress pho ongthou, nini BJP pho ongthou, je Reang candidate chung abo no se chung somorthon nai nai. Chini bo tinani Maharani Chelagang chini candidate no chini Reang candidate khe man ba panda ang jot chini Maharaja no ang onurodh khe ou. Hing khe ang ro chini bo khe chini civil society se kha de. Bo chini kunu party ya. Bo khe chini Reang ni civil society, chini Parendra Para wo tini ro chini hor ni 7ta wo chung meeting achouhlai ye, chung ro press meet khelaimo ni kau se bo khe. Ang jotro no aini hanang phaiyong jotro chung tui ye chung khelai ha, ang chini Maharaja no chung ang khlummo yaphai aini ro no kau pai ri ja ha. এই মহারানী চেলাগাং কেন্দ্রে আমার যে 22,000 ভোটার আছে, এর মধ্যে আমার রিয়াং ভোটার হলো 12,000। আমার একজন ভালো থেকে ক্যান্ডিডেট রিয়াং লোক সম্প্রদায়ের মানুষ আমি চাই। ওইলে আমার জন্য, আমার এই মহারানী চেলাগাঙের সর্ব পুরো মানুষের লেগা আমরা রিয়াং একজন ক্যান্ডিডেট আমরা ভালো বলে মনে করি। আমরা যদি রিয়াং ক্যান্ডিডেট পাই, আমরা সুবিধা হবে। অতটুকু নিয়ে আমি এটা নিয়ে মহারাজার কাছে আমি একটু অনুরোধ জানাই, এই মহারানী চেলাগাং কেন্দ্রে আমার একজন রিয়াং সম্প্রদায় লোক আমার ক্যান্ডিডেট চাই, তাহলে আমার একটু সুবিধা হবে, আমরা জনগণ যত আছি সবার লাগিয়া উপকার হবে। এই বলিয়া আমি মহারাজাকে অনুরোধ করব, এই বলে আমি বক্তব্য আমার শেষ।